Na lamsi satha pehna dinga Pa Mangsei in ahi. Kina kimanchahna chi hi tuna lhacha hon cha ana om diu hitan. Chi hi lamsi nu hin. Tuna thakon ho. Tuna changlha. Tuna changlha. Tui tah siam e lamsi kina. Chi khu mahajon nu pachin hi a. Chi ma la to se se hao ho cha cha bola kitosa e. Chi cha hong a hom va. Lamsi kina thakon a hung ho hi vin. La hung ve ve na lai vin hi. Hacha ho. Na he. Lamsi kina mun mun a kisaboi nge hem tauvin. Chi sahon na ding. Min sutheng na kin he. Ding pa hi. Na hi, tuna insung mite ho. Tute dol, na te dol, sopi nao ho. Tuna hi. Sahon na dinga. Kiama dinga saboi va. Ato lai tu, chomkha ato tu ka kop mai. Chu khu. Ka tupa hin ama hi, boss pa jong apu hi keiho kho a dinga. Hin langa jong khu, hin langa jong khu, keiho venga mahajon ho sese lang ka tousah tung. Ama jong hi ka jolpa Songjang a kona ngailut, na pute ngailut na hung kalsong hi. Ama jong mahajon khat hin, khosunga na kineppi um loi ta hi. Jong ka neh pan diu tai. Nang ang khu game kichem chapang ho dimset. Ha? I lang chu hin pi o. Tu hi, ka. Nang a. Cha changlha kilah vo. Tuna kon ho hi vin. Chapang ho sese langa. Tua hi. Ama hi mahajon. Langa kisaboi ching jing vin. Tute kina dinga kimang chu hi ve. Ti, sa ho, sahon na dinga. Hiche VA secretary jong hin chule hilai kin neite insung bepa jong hi. Chule kan kap ding hilanga jong hin. Hiche jinga bu hon na ding, sahon na ding hin. Lai songkul ho ama hi. Amun kan sem pe he. Chu hi tile jinga program a dinga Ko Thangneo. Ama hi secretary a pang ding hin. Chu khu chairman a pang ding Ko Thangcha hi. Chule ama hi Baptist member lui loi tai. Chule, chule jong ama gari to ama to hung jao thai mo. Jong hi ama hi a cho. Langa jong hi sahon na ding, sasem na ding a kisem chai gam tan hi. Jong ka neh pan diu tai. Nang ang khu game kichem chapang ho dimset. Ha? I lang chu hin pi o. Tu hi, ka. Nang a. Cha changlha kilah vo. Tuna kon ho hi vin. Chapang ho sese langa. Tua hi. Ama hi mahajon. Langa kisaboi ching jing vin. Tute kina dinga kimang chu hi ve. Nei ding nu he, pi sei no ma. Chule changlha neh pha hitan. Langa um khu, Ko Thangneo khu. Jinga kin na dinga secretary hin. Kin na dinga chairman pa mistri them ta Ko Thangcha. Jong hi tute hin. Jong hi tute hung lhai to sao sao in. Tua hi Lamsi chanu lhahdohna kina natoh petna. Tua hi, natoh, tua hi nehkhomna kinei. Media ho jong hil thu thu kiti ngai kit o. Tua hi secretary pu, insung bepa hin ama hin, mi fel tah hin. Chi hol leisanga mahajan pa ko uli ma jong insunga pan lou a le thil poimo tah hin. Tua hi, ka gang pa hin, tulal. Tua hi tulun lai ho. Chu khu insung kinei ni, hepa. Hepa. Chi kinei ding pa hin. Hi achanu. Thanglen hin. Chi keiho kha doctor them pen hin. Chi. Doctor jat mai. Le doctor ni le thum kanei u keiho khu nopsa kasa u. Chang hi. Chang hi. Insung mite hin. Tute. Tua hung lhung hin. Thil la kaputna. Hian chang ha. Chang ha hung kihong si. Tua chu thil pua chi hung lhung teni hin. Cha dan bo. Chu chong. Bong a si si. In jo a bong kitha pe na. Chu cha ho. Sim pe ni adang dang ho jong. Bong sa thing se jing chu. Hoi le jing hi. Cheta. Nga. Kin khat jong ne ka hung le hung kit tho tho diu. Mata ka hung kit diu. Na ka chala ka kha diu. Kan le lak diu chu no. Na nga jong huma. Tampi insunga kidam lut hitai. Le bu hun ho hung hiti ya na. Hung ka vo in. Hung. Tu jingkah vohcha lentah khat tute chate hon sem hi. Chule hilai a insung bepa ama khu. Keinin kap tang, keinin kap tang, hoilang kap. Ti jang hi. Tui kisung hin kap tui. Langa ho khu. Chang houbung secretary pu, VA secretary pu, secretary chi chi ding kom hon hi. Chi chi ahi lai ta hi me. Lai hi. Chi. Chi cha hon, vohsa chi hon. Chi. Vohsa hon len the hi. Adang, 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 ka hung phei kit de. Chang he sun hin. Nito boy. Na khu. Te nao te ho hin. Chang le. Chi hi tubul pa hin, chi insung bepa hin. La sa ho hi hin ve vin. Ni kipei di na. Tunia hi china vei cha jou lou. Ana sa mong mong han ni diu hi chi. Mukbang kibol le ta. Bel git hi o. Bel git. Adang jong insung a um nalai chu na. Tamtah sa ning jing a kibol hi. Avat jong la kitha ben lai. Avat jong la kithat nalai ding tu a khat kisim lai ta hi chu. Ama jong tuni kina dinga sin ho um tah khat hi. Jong hi. Insung mite hon. Bu hon vin. Tuna neh ding hi, japi neh ding. Hiche, ko thai lam hin, chu ko pipi. Chu ko chang bem. Bu jong hi, aka ho tui a tui ka ve. Jong. Lai insung mite mo ho jong hi gam chom chi a foreign a kon hung kisuto ngen hi va. Bu hon thim a thim thei. Hai, hai, hai. Foreign. Foreign Bazar veng a kona hung doh kahi ve. Mun mun a. Kini bong noi. Kiom hin. Aneo na nei lou u. Aneo um hi. Um ha. Sikani hi ama. Tua hi tuni kin kimanna ding hi. Hilai hin. Thil hoi jouse suhto hitan. Jou teng le mi hin kikhom phan phan ding hitai. Insung mite la tuni secretary a, function secretary pu ahin. Hiche insung mipa ka u ahi e. Amaho hi, buhun ho. Ti ta ho. Ki. Atha vale pa ko. Amaho vang pha hi ve. Tui vale. Salu ani kha ma. Pha vale. Salu hi he a phe. Ya. Pom hati, pom hati. Auto chu. Ti ta ha bu ne phat he tu he. Ti ta ha bu ne phat he. Te lun lai. Ina kan khet ma siat ti. Te thang min ne an boy. Bola langa tu chon ni. Tu hi tu bul pa. Dal me ho boy kan lai tau he. Hai. Te. Te bu ne lai ta he. Kanya he e. Ati so. Ti hi, ko lim hin ma jong jana. Pha pha kan go. Kon pa ta go go ka me. Alun la. Nau thoi lang dia to. Nana ta ngi. Hung loi ta. Hung loi ta, hung loi ta. Hi ko hoi si he. Hi nga be nu he ma. Hing boy. Phang phang lo nang lo. Ya ka te. Tu cha pu chun na phan te ti ana. Atang ho ko. Ni ai mo. Kha ven se che na nu number. Lam sikina, tuni tute ho, van thum pe na, hung ho hitave ti. Pa me kan lem ve. Langa salam kibol to. Dole kan. Gamkun te hi ve tua hung. Amai kimu, amai kimu lou. Ne, kimu, kimu, kimu le, amon kan kap kap. Kichuti jo to kisalam na na. Mal tung pa. Camera jo ai. Gam kon te hi ve. Tute chate ho. Nangho tampi hung kijot jot nalai uvin. Ti ko them hin, nungmul a kona hung hi. Kana rin kichai. To the ta hai. Kipa um e, kho khat hi jong leu hen Pathen in i kingun ho damsel sah a, tuni nikho a eimusah na kilhonin nangho jong insung mi ho kimsel in nahung um ahi chun, nachung cheh uva insung mi ho thalheng kipa thu gasei in, sa jong don u hitin. Vailhunna le chadonna dingin keiman Pathen thangvahna khat ning katin o. Jou teng le chomkhat kilha u tin, program hi kipat ding teng u le lamkai hon, mopo hon, ijat le iti kipat ding ham ti le mon seipeh tauvin tin, Pathen geldoh cheh u tin taona ga mong kati. Eingailu uva kahinnau le kadamnau, ka Pau Mihing Pathen, kakhuljinau le isih ni, tin hinkho a mihem a dingin lungdonna, hahsatna, ahilou boina tampi um jongle, khopi sung le houbung sung, chule insung cheh uva Pathen nangin neiventup uva, tunia kasonnau dola hiche insunga mi phung ani changta, chanu li channa, chate le asopi chengse tunin chulai in insung mite hon maicham sempeh ding kana konnau ahin, athun seu jongleng Pathen nangin neiumpi jal uva, phat le nikho ti dungjuiya tunia damsel chah a neikimuto sah uva, amaho jong chulai in mun ahung lhun tah jeh in nangma kathangvah uvin. Dama hung lhunnau kipana jal le vailhunna chatui ho insung miten kasem un jong kadonkhom diu ahi jeh in, don ding jouse a dinga kingailutna le damtheina hi a, chule tuni kathilgon ho jong nang jal a Pathen lolhing tah a boina umlou dinga kachai theina diuva, ijakai kipa thu kasei uva, ngai thangvah puma, eingailu. Kipatna hi kum 10 makhai hung kiti ahi. Ahin, hichan kum 10 makhai hung hi themkhat kavah nalai in, jum thanom, e thanom ho dinga jong, lang hul, kiam lang hi nahin jot jot ta diuvin. Pathen mi lungsetna vangin, tuni nikho a, chanu maicham sempehna le tute ho vang thumpehna dinga ina kihetsah u. Nang u insung ahi a, hung man jep lou aum jeh chun ina kingau ahin. Tuhin 11 lam chu hung jung tan. Program chu na pan jing u hitin. Isei ma bang uvin, tuni nikho a phat chomcha hijongle, ikimanchahna diu, na vahtai chalhah theina ding uvin, program simphongna hung nei inge kating. Chan na ngai u hitin, Pu Mangseilot Jiem le Nu Lhingneilot Jiem chanu ni channa, Nu Lhingjalam Lamsi maicham sempehna le tute vang thumpehna kin gontoh. Nikho 25, lha 1, 2025 Saturday. Amun Pu Mangseilot Jiem in, aphat 10:30 tiu hin, chuchu aphat dungjuiyin kium check thei talou jeh in tun 11 in ikipan tauvin. Tunia Bible ga manchah diuva hung kitahlang chu ahile, Second Thessalonica bung 3 chang 16 lai chu tunia ithupi u ahi. Kin thempu Pu Seiathang Head Deacon, Khonlin Baptist Church, KBC number 6. Chairman Pu Thangjalal keima kahitan. Secretary Pu Satminthang. Phatpanna houbung la number 140. Phattheina gu hong chu chu sakhong u hitin. Phatpan ta Pu Minthang houbung nei ching hung ding ahi. Limna thusei, Tepa Pu Lalboi hintin, insung mite phat. Hichelai hin min akikhut pon ahin. Khat ni thum kit akikoi jin koi hijongle, insung mite akikoi ho jouse dinga chu phat hong kikoi ahi. Chuteng le pute phat hung hintin, pute phat hin khat ni akikoi in, apa pute hihen lang, chuteng le chapang ho pute hijongle, hichelai dinmun hi nangho vang nei chan hung kina diuvin hetsahna kahi ahi. Taona mang te hi thei talou jeh in. Phattheina gu hong chu, lungsetna eihet nasa, jusah jingjing hen nisin. Jusah jingjing hen nisin. Jesun eijusah in. Phattheina gu hong. Phattheina gu hong, kangai jeh phattheina chu. Malkhong tah in jusah in, hung ju hen kachung uva. Gu hong jun phattheina gu hong. Gu hong jun phattheina gu. Lhagao kisa, lhagao kisa. Thinglhang le phaicham dan jol a. Thinglhang le phaicham dan jol a. Lungset in phattheina gu. Lungset in phattheina gu. Phattheina gu. Kangai jeh phattheina chu. Malkhong tah in. Pathen gel doh in, Pathen henga kipatna ding taona hin nei inge. Loupina le jana dimset, tonsot a kithel kit neilou ka Pa, ka Pathen, Pakai na ngailutna jal in, Tunin hiche lai in mun a program masanga pat a hung kigong thei ho, lolhing tah a chalhah thei dinga damna phat pha neipeh jing un. Phat loi phat pha eipeh uva ka Pathen, nangma nahin jal in, nangma kipa thu kasei mun Pathen la ahi. Pakai, tuni nikho a hiche lai in mun a, Pakai, chate maicham si. U Lenboi a kona taona ani kha toh kilhonin program banchal kit hitin. Tuhin, Amasapen in hitabang phat pha eipeh uva Pathen eijeh in, amasapen in Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Kipa umin, chanu, naonu Lamsi sathapehna le tute ho maicham sempehna kin kigon hi, kigonna a ngaichat cheng adeh a, Pakai lhachapu ahin, chuteng le Inpipu ahin, chuteng le agam konte, naote ho, Lamsi insung lhunna te ho ahin, chuteng le keng le kanga pi le pu, insunga dinga pi le pu te ho ahin, lamkai te ho jouse, ka ngaicha ho jouse u, nahung lhun uva chun keihon chibai hi kabol nom soh kei uvin, ahinla dei bangin, mi chang cheh hi dei bangin chibai kabol jong pouvin, hijeh chun insung miten kalem uve ti seina le kalem nau hetna in ka khut jet lang kahin tungin ahi. Hijeh chun, hichu lemna thudol a chomcha kahin sei hin tin, ipi jongle lemna thudol a seikhel ahilouva le sei ding dal um jongle, Pathen mina kingaidam diuvin kahung taovin ahi, keima phat chun kitante. Amen. Insung mite hon kilah pai jeng u. Masapen tan tabang phat pha tan mai ti ba. Pathen ka thangvah in ahi. Ajeh chu tabang phat hi sotna jin abol ding ahi ta. Neilou le tahlel jin kibol doh thei poi. Ka tute jong hanung a gollhang gam ta. Pathen lungset jal a tukum a na hung kibol doh chan hin tu chunga jong hi sopi u le nao thahatna, u le be insung mi thahatna kin hung kibol lha. Ati a tu chunga hi phat ho hi gal nei te hi. Hitabang phat ho kimang thei tham, kimang thei lou tham ta. Phat ho gal na hin ho na kimang. Taona ho Pathen in asan jal in. Tuni hi amun phat tah eipui lou ba. Phat ho Pathen loupina a bol ha. Ka tute jong hi gollhang gam ta, anung a gam ta. Avon u cho di ti jongle, tulai chapang hin ei cho ha dei ji tapoi. Ai pi tong le maicham kan sempeh na ding. Tute chunga houlimna neo khat ka ga man ni. Masapen a Deinu le Chongpi ding ahin. Ponle, amin nong kahe, ipi ponle ham nong kahe thei. Hicho chu kan lampen kan toh. Kei chu abana hin toh pai pai kati le nei jep ding ahi ta. Mi nam jong le nom tho in. Bolkhel na pak na lang ta la diu hin ti pi jong le. Kipana la ga houlimna chan chu tante. Seikhel le mi kingai kan. Ka u te ho chu, houlim un kati le khat sang chu, khat le ni houlim u jongle, ahing inte ti uvin. Kipa umin, kipa thuseina chu, abepa u le, ka u nasei chu ngan sei tau tin. Leiset a hin nau a hin Pathen in, hinkho eipeh sung uva hin, isot nau tampi, ibol diu, itoh diu aumin. Tuni nikho a, ibol ho jong hi, mi nau a itoh thei lou, chonna ho ahin. Inchen khankho, ahilou le phat le nikho ho hi, seida tau tin, khosung khat na um ihiuvin. Ikihei jeng uvin, phat geitah a kibol jong hi, hethem jeng utin, abol ding phat chai a le, Masanga chu bol dei ta, insung hahsatna kasei bang lang chu tampi sei jongleu hen, akihethem sa hi lang sei da tau tin. Ahijongle tuni nikho a, phat le nikho hung che, hung che a, insung mite hon jong toh louva thil khoh ibol lou lai sea chu ibol dinga um thil khoh khat nei a chu chunga hi hahsa lheh jongle bol doh tei dinga chu insung mite ho toh uvin hung kinei a, insung mi. Achunga pute ho hin na. Khat lai hung kibol den lang. Achunga khat ngam thei thei hin ngam den lang na. Non jong phatecha Pathen hunga na taopi ding chu kadeisah e. Achunga khat ngam thei thei. Chuteng le mipi jong khat thei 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 diu. Achaina le maicham lhandohna chu keiman kahin nei ding ahin. Hiche masang chun phattheibohna khat hin nei jing kate. Chanu Ngamsi, Pakaiyin phattheina boh hen lang, alungsetna chun na umpi jing hen lang, hinkho saona na pe hen lang, chanu chapa na ngaichat tahsa inchen, na ngaichat chengse chunga Pathen in phattheina boh hen. Chule tute, Lengpichong, Gingunmang, Thangboisim, Pakaiyin phattheina boh hen lang, hinkho saona na peu hen lang, damtheina na peu hen lang. Chuteng le, Pakaiyin amai uva chun, na hinkho damlai sung uvin, na salvah jing jing tauhen. Hichun ibonchauvin Pathen henga taokhomna nei utin, achaina keiman hin sem tang kate. Mipi lhing ahung hiuva Pakai, hetna lama jong lhingsetna hetna hin nei uva, chihna lama jong Pakai, avat behela chihna lhingsetna hin nei uva, anu apa, api apu, choisang le domsang, chate tute ahung hi theina diuvin phatthei hin boh din nahenga kataovin ahi. Chuteng le Pakai, nangma lungdei hinkho ahin man uva, chonsetna le chonphatna ho lhekhen theina lungthim chihna hin nei uva, hitobanga chu Pakai, nanga dinga jong mi mantam tah ahung hiuva, ahitia Pakai, leiset a dinga jong, o, kachennau India gam sunga dinga jong hi Pakai, manchah phatah le government hetchan geiya napha ahin tohdoh jou theina diuvin chihna thalhingsetna nangman hin pe dingin jong nahenga kataovin ahi. Hiche jouse chan theina dingin Pakai, tunin puten maicham ahin khoi uve. Hiche maicham jong hi Pakai, nangin gimnamtui a nasanpeh a, hitobanga chu mi masa ho maicham gimnamtui a nasan banga, nangin nasan a, tunia Pakai, Lamsi le aji acha insung mite a dinga phatthei channa maicham hi dingin, nalhacha nakhut thenga kahin lhanin ahi. Chubu hilouvin Pakai, tunia kaka somdoh louva, gan kithana chunga hin Pakai, nangma loupisahna dingin, saho jong maicham hung kikhoijin, hiche jong hi Pakai, nangin phatthei naboh a, nasuhtheng dingin nahenga kataovin ahi. Pute ho chengse in Pakai, tute chate ho chunga khut ngam a, nalhacha chengse le mipi chengse in kabonchauva, nanga phattheina kahin thumpi chengse uhi, chonsetna thina kalai tauva, athisan a eilhatdoh hi ding ka Pakai Jesu Christa minin kataonau eisangpeh un. Amen. Nga to kikang kichai lou lai. Go. Kasei ban khat sei kit ing kating. Kahai ahipon. Achaina langa dinga hi kakikoi ahi. Correction khat ahilou le kasuhchet ding khat aum jeh a chu kahin sei thu ahin. Tua tubul pa chu pon kahon lou u ahin, ajeh chu sahap pu chu ama a dinga kana gon jiu a chu. Hichu kana gon, hichu ama a dinga chu kagon jiu a chu. Correction khat, kasei chet khat kanei ahi. Hichu ahin chuteng le idat mo diu hi nao kipuina ho, ipi ti, ipi a, kihon. Kale thu diu ham ti ho chu, custom law lang um ahi. Hichun, insung mite ho tahsanna ahi jengin, hijeh chun, ipi le, tute ho, ahung gamkul te ho, nahet them diu uvin, akong, amal kiti ho chu, nao tuina sa kiti chu, kahin gon lou u ahin, hijeh chun, chulai kah chu nahet them diuvin, kahung tauvin. Neina thei thei a chu, neilou genthei jeh a chu, chan gei khat na chu, chan gei chu kahin bol jou lou ahin, hijeh chun chulai kah chu, neina gel khelpi hih beh uvin ti chu kahung taona khat ahin, ti chu ahin, abanin, nao kodel dingin, nao nahin pui nao hetna a, ahilou le nao kodel dingin, acha khat jong kagon peh uvin, um jou teng le ti chu, nache teng le nakipoh diu hitante, ti chu kabol ban u, kahin bol kit hin tin. Akichai kah hi ho le, kabol ban u um nalai kit mai thei hin. Akichai man jong le hin tin, ipi jong le, chu bol khel um kha a, bol hai ahi kha jong le, aphat lou tah a kibol hi jong le, kihethem u tin, ahinla ibol jouseu hi, phat aum nalai jeh a, tiu hitin ikihetthem diuvin, Pakai min in temna kahin nei kit uvin ahi, keima phat chan chu tante. Kipa me, bolhai, seihai, ti chu mihem hina a chu um ding mong ahin, hijongle phat dungjui a isuhtuh theina pau hi apha ahi jenge tin lau hite. Kipa um lheh jengin kin thempu a konin, tute, chate insung Pathen phattheiboh achan theina dinga kin theng chu ihin neipeh tauvin, hiche jouse jal in ikipah uvin ama chunga kipa thu isei uvin, ama jal in Pathen ithangvah u ahi. Hiti kilhon a chun phat chaina lam hi ahung nai tan. Phat ong kikoi pon, cha phat ong mang nom jong chu i um pouvin, aphai tin la jeng u hitin. Tuhin program ma lut kit tau hitin. Agam konte a konin phat mang u hitin, chuteng le agam konte phat ahung kichai teng le, kipa thuseina hi kapa Thanga kona teni hi ga che u hitin. Tun gam konte phat ga che. Kikhen nunga hung lhung hilou, kipa thu beh kasei lou. Tabah lou nei tho ahi chu. Kipa um e. Ti jing e. Ani chu. Phat hin lam hi jong leng. Program a, achena chu imacha kahe nom te hi jong le. Kagel khat. Kipa thu chomcha jong le kasei ding ahi. Ken kasei kim jou lou ding tai ji chu. Phat kahin lap tapon. Kipatna pat. Hiti ken pu phat chu nana kahin lap ahi. Jong chu a in neite hi alungthim u apha in. Jingkah khovah vai kaidoh chu. Tua chu in lha be mu e. Chule amau hi mi tamte hin be pau kihen tup lou vai le um tam val dei ti khat nei jong. He ti. Amaho kin mama ka kipan e. Boina jouse chu. Kahin suhlhap le kikhen chu ananan kahin lap e, ahin la. Kahina a chu seilou thei, achei lou la, kahung dingdoh ahi, kakipah in, ima jouse. Keiho hin, phat masa a patna chun imacha bol lou jong kanei pouve, ahivangin, tuni hin, athu imacha chu abul a um tahih jongle. Phat masa a, lhah a patna. Mihem gon dan hi kangaito, kagel a le kakipah lheh jing, ajeh chu. Mihem hina hin, hitabang kin, chang lou, jou lou jong mi tamtah kium da lou ahi. Tunia hin, ka gel dan a chu, tuni beh a hin, lom tah in, amasang a hin, Aominthang te beh cha, ka gel ho, ka ngaito ho, ka ding um pon te hi jong, ka chung uva, ka te chunga hin ka kipah in, u le nao ho jouse chunga ka kipah in, ka kipah e ti thu chu chomcha ka ga sei hin tin, mihem hina sei sei, ama ka kai mun ding ngai ka mu ti. Ten tabang phat pha damna eipeh uva, Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Tuni nikho kiti hi mihem in nei le gou, sum le pai a choh jou thei hilou. Pathen in thilpeh, ngailut thilpeh a eipeh u nikho ho hi mihem in ana kihethem ji pon, eima dei dan dan a hinkho mang ding dan in ana kingaito ji in. Ahin hichu hilouva, Pathen a kona chan loupi tah te ho hi kimu a, hinna hu kinei ahi ti hi athah tah in tunin ka geldoh in hijeh in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Achesa phat phabep ma kona chun kipa um tah in hiche ding ahi. Ajeh chu insung mi jong, u te ho chuteng le adang tampi jong, namu nom uva hung jao thei lou jong um ding ahi in. Chuteng le kei jong chu insunga dinga naote ni a dinga mi upa khat ihi vanga chu ichunga ho um ahi nalai jeh chun boina jat chom chom jeh a ihet soh kei uvin kin le dong jat chom chom tulai atam jeh a chu, hung kikim thei lou ahitan. Hichun ei dinga jong i upa chu touhan lang le ei dinga ding kaga sei kit in ahi. Hichun kasei ma bangin thusei them ding jong tampi hi sei ding aumin. Tunia kanupate chuteng le chate a dinga pute hon mina mu thei thilpha tampi neibolpeh uvin, natuteu, nachateu hi imacha nasei bang uvin, imacha jong alhingin kahung vaikon pouvin, imacha alhingin imacha kahung bol pouvin, kahung kipat uva pat a in kahung lut seh u le, kalhinnau le kajonau khatcha aumpon. Neiseipeh ho hi kajo lou keuseh, kajo lou keuseh, kabol jou lou keuseh u ahin. Ahin tuni chan geiyin hiche hi hithei lou ding ahi. Chuteng le tuni chan geiyin hiche vang hithei lou ding ahoipoi ti chang khatcha jong kajah lou jeh in nachung uva avel vel in kipa thu kasei e. Tunin pi le pu hina a tute chunga phatthei neiboh nau le Pakai lhacha pu neikoupeh uva, Pathen anga phatecha a vang le ham neithumpeh te ho hi tu chate chunga lhung teitei ding ahi ti hi kakinepna jong kaga phongdoh in ahi. Kipa thu sei ding chuteng le khankho thudol a sei ding hi tampi um intin, hijongle kei chapang a kihina lai jeh chun ahina ding banga seidoh jou lou aum a le, Pakai min in neingaidam uvin lang, hichan chu tunia kin neibolpeh ho jouse hi kakipah mong mong in kei a dingin jong lolhinna khat in kakigel in kakipah mong mong e ti chu kaga seidoh ahin, achaina kei a dingin tunung tuban teng jongle kachate hi pute a dinga, imacha, hinna jong hung um pon ding kating, chuteng le lunglhaina jouna a jong chu kapute lunglhaina jou chon jou, kahung hi kit lou lai diu ahin, hijongle nangailut nau, neilungset nau a chun kakipa niu hihen lang, kagenthei niu hen lang, itobang nikho insunga kanei nauva pute in, pute ho chengse hi ngailutna in neijui jing uvin ti chu achaina a kahung tao tante. Pathen in hinkho damna eipeh sung uva hi, khankho nunkho toh kijui hi Pathen phattheiboh chang uvin, tunin ipu ipan eina pudoh peh u nupa pipu, tu le cha tia chondan ihin jui nau ahin, nichan le tuchan geiyin Pathen in phat ho ihin puijun, achaina chan gei ihung lhung tauvin. Ichan gei ihin puipau, achungnung Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Kankute koma kiphat lamna themcha gasei masang kate. Hiche phat mun hi kei phat mun hilou ahin, chapa Lamkholen phat mun chu ahi ti ahi. Ile i kituh ham kin le tong ahung um so so le, ka insung kikhopna jong hin ka jao kha hi. Masa kikhop chu ahile, pu ipa kiseina ahile, houbung sunga jao khu tabanga ga kipan le, houbung kin a kisah le. Ma apoi, Pakai lhacha ho. Hiche kin a, ahung jao teng hen lolhing set ahi, Pathen phattheiboh kichang ahi ti kihen. Hijeh chun Pakai lhacha pu le tohkhompi ho jouse chunga jong insung thalheng in kipa thu kahin sei u ahi. Chuteng le alam le lam a, insung ngailutna jal a pan hin la. Kahe jou jai pouvin, nei le gou a eikithopi, tha le jung a eikithopi u, ahilou le lam chom chom a panlahna thei chan, insung alolhin theina ding le, kin ho alolhin theina dinga pan hin la ho jouse chunga jong, insung miten kipa thu kahin sei u ahi. Tuna hi, nehkhom donkhom jong ibol diu, ngailutna, ankong umkhom diu ahi jeh a, tucha becha jong adol adol kal. Hichun katu kachate ho, ahilou le tu le be ho jouse chunga jong insung miten kipa thu kahin sei u ahi. Kinepi umtah tuna chairman secretary a hung tou hi, keiho a dinga ka insung mi mong mong u ahi. Ahivangin insung kin hijongle, aga peina uva athei chu umlou uva ahile hithei lou khat ahi jeh in. Chunga kona kasei kasah u, chuteng le katoh kabol ho jouse jong hi, hiche lhing jel lel jep ding bang a tia nagel um teitei ahi. Mihem chu achamkim a kium poi. Lhasetna thei jong um inte, lunghimona thei jong um inte, hijongle tu ahung kalsong tu le chate hon kipana in kibol jouse hi neilahpeh jeng un ti hi achaina a, insung pumpi thalheng a kahung tao hintin, seikhel, gelkhel, bolkhel um a le Pakai min in kingaidam utin, iseidoh ho jouse hi tunung teng jongle kingailutna khaobui dettah banga apan theina dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Houlimna lamkon te hin, teng le insung mi a konin in ngaito kithonin, achaina lam mong mong chu in hung tauvin. Pathen in tuchan program apan apan a, alolhinpi a hin nau dinga bonchauvin kipa thu Pathen henga iphong uvin, hitobang phat chaithei a eikoi pau Pathen hi ithangvah u ahi. Tuhin phat chaina le tunia an nehkhom dinga kigong, iti kigong a ahilou le iti ti ham ti chu insung mite hon akiha hethem pon. Hijeh a hiche ho gontup toh phat chai taona toh an neh taona akhum khana a, hung pang dinga chu tubul pu hung kingansi ahin. Hijeh hin hiche an neh taona le phat chaina hi tubul pun ahin kilah dingin ama khutna kahin koi in ahi. Kipa ume, Pathen min lungset in kidang tah chang un, tuni nikho in. Tu aphat achaina keiya, damna phat pha eipui a Pathen ahijeh in, masapen pa Pathen thangvah in ahi. Ani channan an neh ding dan hi iti kagel vang uvin, amun amo hin eito thei lou jeh uvin na, hitin kahin gong uve. Mipi sese hin, lai lampi touva hi, phailei jao gei a kihol jeng diu ahi. Chuteng le alang alanga, mi upa ahin, bepa ahin, tubulpa ahin, alang alanga, mi gup chu la insunga hi kagong uvin. Chuteng le kin thempupa toh, khonei haosapu toh. Hichan sese chu insunga hi um diu. Custom thu sei diu, ban nom themkhat um dia chu, kagong uvin. Adang sese vang hi, u le nao kingailut mona hi bou tin na. Ahi thei thei na, um diu mai bou chu. Achaina keiya, ahi sei tan te. Kipa e, ti jong le, Pathen henga. Ni ana diuvin taona mang kati taona. Kakipah uve Pakai, na min lungsetna kidang tah se kachaina uva. An tahsan te ho ka um tah ding jeh uva, na min kathangvah katao na eihuhhingpu, ka Pakai Jesu min in katao kaboncha diuvin eisanpeh uvin. Lungmong tah in he diu he. Koima, mun le um thei lou ding ahi. Mipi an neh khom phat ahitan. Ka tu ne, ne ahoi chi khat hao kit nia, kit jen ahoi chi. Khu u teni hin, tu kuma. Ka hona ka chol vala ka to ahi. Mipi bu neh phat tan tu ha. Ana wa pu. Tuye, tuye, Max. Motbung a kona hung e, kan hang te a, hero pa. Hi, tun Kangpokpi Spectrum Computer bolpa hin, kina, insung mi kina hung jao hi. Chi tu cha ho fel thei le, ma ho jana mipi an neh phat chu hung hitan. Chi jong ha bong vun hin. Tu cha ho fel thei le vun hin. Ai, nunga go lang hoi ve. Hoi na va ka chu te ho ja ka sei phang. Tuye, tuye. Tam. Luna. Hello, Luna. Luna. Aman, ban pat di tai. Kap tang. Naltan kam mo. Ka u ye ga tim lang. Ka u ma ra no. Kei kan hang te. Ka inkom te, majon te, chule langa ka nai veng le, Vietnam majon te. Ka ning lam hin. Ka ning ka pu ka kon. Mi pu te jong chu, i pu te dei vil le la ka te. I pu ten pu a ei gel le la, ei mi pu ke tai op be be ang le be se. Gamsa hi chi. Sila kung. Tua hi, tua jong ni langa che ding hita jiuvin. Insung mite langa konin ngaidam khat nei nei diuvin. Keiman tamai mang kate. Ka kipah uve Pakai, lungset chan lou le kanga kona boina thei lak chom chom ho toh nangman nei chom khen uva. Ka program te ho lolhing tah a nangma jal a ka chai thei dingin min boipi sah in ka kaina. Tuphat in ka Pathen, insunga tute chate, sopite hi Hepa a in muna hung kile ding hita jiuvin nangman lhonpi a, nangman hi, a in alhun kahse uva jong, chuteng le akimanchah nauva jong nangman amaban in koma nangman napui ding ngai kan na ka ta. Ka lungchan geiya kingailutna le lungsetna ka nei thei ding ka chung uva thusen pi a, tuchang hi ana chu ngailu uva hin jing ka Pakai Jesu mina ka thum ahi. Amen. Pon bua pon jong kiti jen. Gin nan sam pu chu. Dam tauvo. Bye bye, bye bye. Hey, come on, guys, come on, guys. Finish, finish. Ana song pampa lai chu.